ena mpakana pano sitimadziwa kuti tingapange bwanji delete TikTok post kandi video munayikapo koma simukufuna kuti ikhale pompo, or mukufuna kuti muyichosepo ku account ko kandi picture kandi video. Ndiye mosataya nthawi tiyambe. Choyamba mumapanga click apa alemba kuti profile. Ndiye mwachisanzo video imene mufuna kupanga delete ndi ya rest 3 tipanga click. Kena kuti panga click up pali ma dot atatu pa tipanga click stop pamenepa. Tikapanga pamenepa musimu pamene pali achina analytics, save video, pin, ndekuti tizikankhira uku mpaka natipeze apa alemba kuti delete pa. Ndiye tipanga click pamenepa pa delete, tipanga delete. Ndiye tikangopanga click apa alemba kuti delete, ndiye kuti video yanu yazakhala kuti yachokako kumeneko. Ndiye zimene nakonza video yathu ya lero. Ndiye tiyentolanenso ku video ina ngati ndifunso tiyendifunsepo panga comment.